Yo, di, hîrê. Nameyê mi Ecem a. Pey nameyê mi Güler. Ez şa sinifa pancin. Nameyê estanik, nameyê mi estanik